Landspítalinn við því búinn að þurfa að kalla út fleira starfsfólk eftir átaka kemur í miðborginum helgina. Leki á myndbandi sem sýnir hnífa árásuna á Bankastræti Club gæti haft mikil áhrif á rannsóknina. Kjaraviðræður eru í uppnámi eftir að Seðlabankinn hækkaði vexti í morgun. Stýrivextir eru komnir í 6% og hafa ekki verið hærri í 12 ár. Formaður VR segir allt stefna í að viðræðum verði slitið og félögin ræði aðgerðir. Almannavarnir hafa lýst yfir óvissustigi á Austfjörðum vegna skriðu og hættu í samráði við lögreglustjórann á Austurlandi og Veðurstofuna. Nýfætt barn lést í eldflauga árás á sjúkrahús í Úkraínu í morgun. Rúmlega 700 árásir hafa verið gerðar á sjúkrahús og heilsugæslustöðvar í landinu frá því innrás Rússa hófst fyrir 9 mánuðum. Forsætisráðherra segir að skoðað verði hvort ástæða sé til að rannsaka mál Skeggja Ásbjarnarssonar kennara. Skeggi hefur verið sakaður að brjóta kynferðislega á nemendum sínum í Laugarnesskóla á síðustu öld. Komið sæl. Landspítali íhugar að virkja viðbragðsáætlun ef átök brjótast út í miðborginum helgina. Bandaríska sendiráðið hefur varað bandaríkjamenn hér við yfirvofandi hættu ástandi, leki og gögnum úr rannsókn málsins geti skaðað hana. 28 hafa verið handtekið vegna málsins þar af einn vegna grunsum hótanir og skemmdaverk. Lögregla kannar trúverðuleika skilaboða sem deilt hefur verið á samfélagsmiðlum þar sem átök eru boðið í miðborg Reykjavíkur helgina. Það eitthvað í gangi og við gerum okkur fulla grein fyrir því. Og þarna einhverju hópar í átökum, hvar þeir lenda í átökum, hvort það verið í miðbænum eða einhvers annars staðar, það getum við bara ekki sagt til þessu stundu. Lögregla verður með aukinn viðbúnað í miðborginum helgina og einnig veitingamenn. Bandaríska sendiráði varaði dag landa sína við að fara í miðborginum helgina. Guðlaug Rakel Guðjónsdóttir, framkvæmdastjóri meðferðasviðs Landspítala, segir að stjórnendur spítalans sé á varðbergi, eins og hún orðar það, vegna stöðunar sem komin upp. Undanfarna daga hafi verið farið yfir hvað gera þurfi að virkja þar viðbragðsáætlun ef að kemur til mikilla átaka helgina og þetta gert í samráði við lögreglu. En spítalinn undirbúr aukin viðbúnað sendir að hvetur borgarsinn til að fara ekki í bæinn. Og þetta farið að hafa áhrif í það í samfélaginu og á daglegt líf fólks. Ég þetta marks að ég lögreglu sem búin að missa tökina eitthvað leita á þessu máli. Við höfum séð stígandi í þessu, séð stígandi í óbeldi og í hópamyndunum. Og við höfum verið að benda á þetta. Nú bara komið að því að þetta veruleikinn. Við teljum okkur alveg vera stakkbúna til þess að takast á þetta eins og þetta er. Í gær birtust myndböndur öryggismyndavélum Bankastræti Club sem sýna hnífa árásina. Hér að saksóknari hefur máli til rannsóknar og svo virðist sem myndbandi hafi verið tekið upp á síma af tölvuskjá og þar má sjá merki löke sem málaskrár kerfi lögreglu sem leiðir líkum að því að lekin hafi komið frá lögreglu. Hverjir höfðu aðgang að þessum gögnum með þessu myndbandi? Það voru lungina starfsmönnum hér hjá lögreglu höfuðborgarsvæðinu hafði aðgang að þessu gagni vegna þess að við vorum að reyna að endurþekkja þá sem þarna voru á myndbandinu. En hafa núna færri aðgang að gögnum þessa málsheldur náður vegna þessa leka? Já, það að deila rannsóknar gögnum með óviðkomandi er bara getur haft mjög alvarleg áhrif á framvindu rannsóknar og þess vegna lítum við þetta bara mjög alvarlegum augum. Stýrivextir Seðlabanka Íslands hafa ekki verið hærri í 12 ár eftir hækkunina í morgun. Þeir eru komnir upp í 6%. Seðlabankastjóri vonast til þess að aðilar vinnumarkaðarins verði samvinnufúsir. Skjótt skipast veður í lofti eins og Íslendingar hafa fengið að kenna á undanfarið 1.5 ár. Í maí í fyrra voru stýrivextir 0.75%. Síðan þá hafa þeir verið hækkaðir nokkuð ört og í dag í tíunda sinn. Þeir eru nú 6%. Við síðustu hækkun sagðist Seðlabankastjóri vona að ekki þyrfti að endurtaka leikinn. Hægst hefur á húsnæðismarkaði en einkaneysla enn mikil og þróttur í verðbólgunni sem stendur í 9.4%. Þetta að ganga hægar heldur en við höfum vonað og við viljum líka sjá. Gengið hefur aðeins vext sem stafar af vantarlega vistuhalla. Þannig þetta verkefni bara erfiðara heldur en við höfum gert ráð fyrir. Hann biðlar til almennings að halda að sér höndum. Við ætlum ekki að fara að skemma jólahátíðinni fyrir fólki, já. Þá viljum við sjá
að það var að hægja á glóraða þannig. Verkalýðshreyfingin hefur gagnrýnt hækkunina. Ásgeir segir Seðlabankann standa við sitt hlutverk sem felist í að halda verðbólgunni í skefjum. Vinnumarkaðurinn treysti því að verðbólgan haldi ekki áfram, þannig að það þurfi ekki að hækka launin til þess að bæta þarna uppfyrirhana. Þannig við bara vonum það að það gangi eftir. Við vinnumarkaðurinn sé að þannig vinna með okkur. Halldór Benjamín Þorbergsson, stýrivextir hafa ekki verið hærri í 12 ár. Bara hver eru þín fyrstu viðbrögð eftir sáttur við þessa hækkun? Ég allt annað en sáttur og þessi ákvörðun í morgun veldur mér sárum vonbrigðum. Mér finnst rökstuðningurinn þunnur og tímasetningin, mér finnst hún vera afskaplega illa tímasett í ljósi þess á hversum viðkvæðum stað kjaraviðraður voru hjá ríkisáttseimera. En af hverju grípur Seðlabanki til þessara ákvörðunar? Hann þarf auðvitað að skýra það sjálfur, auðvitað mátti gera ráð fyrir því að vextir myndu hækka en við töldum engu að síður að Seðlabankin myndi sitja á sér, jafnvel boða auka vaxta ákvörðunadag sem hefur verið miklu farsælli niðurstaða en það liggur fyrir að eftir þessa ákvörðun í morgun eru kjaraviðraður konar í frost og við þurfum að sjá hverju framvindur á næstunni. Ég ætla að byggja um að hingra aðeins hérna hjá mér vegna þess að við ræddum í morgun og í dag við forseta þessi og formann Vaffer og við skulum heyra hvað þeir höfðu að segja þessa stýrivaxtahækkun. Þetta eru gríðarlega vonbrigði, það ekki hægt að segja annað og eiginlega óskiljanleg viðbrögð Seðlabankans á með að við erum að miðju kafi á mjög viðkvæmum stað í kjaraviðræðum. Við höfum viljað sjá þessu ferli væri lokið og að stýrivextir væri komnir í topp og væri frekar að vera að hugsa að fara að lækka. Í yfirlýsingu peningastefnunefndar segir að ákvarðanir í atvinnulífi, ríkisfjármálum og vinnumarkaði muni skipta miklu þróun vaxta næstu misserin. Og hnykkir auðvitað líka út með því að vinnumarkaðin eigi að haga sér og það eru auðvitað þau skilaboð sem okkur hugnast ekki að Seðlabankinn sé að grípa inn í á þessum tímapunkti með slíkum hætti. Hvað áhrif hefur þetta inn í kjaraviðræðurnar? Já, nú ekki gott að segja með það. Það eru auðvitað, þetta getur haft áhrif, það getur gert stöðuna erfiðari fyrir okkur og flóknari, en við auðvitað þurfum að reyna að vinna með þá stöðu sem undir eru og samningsaðlar þurfum auðvitað bara að reyna að finna leiðir fram á við til þess að tryggja að hægt sé að klára samninga. En þessi skilaboði eru auðvitað alls ekki góð á þessum tímapunkti. Við hættum viðræðum í morgun og erum að kalla saman samninganefndir og við erum hittast núna samninganefnd Vaffer og svo eru aðra samninganefndir að hittast líka núna í dag og kvöld og þar erum við raunin bara að ræða framhaldið og mér sýnist allt stefni það að hér verði viðræðið slitið og við förum að ræða aðgerðir. Út af þessari hækkun, vaxtahækkun? Já, þegar búið er að taka út af borðinu raunin öll okkar markmið. Og þið bara búið til verkfalla, jafnvel? Já, þetta er það sem við erum að fara að ræða núna eftir í samninganefndunum að hver eru okkar næstu skref og við erum bara að reyna að meta stöðuna vegna þess að Seðlabankinn ætlar að standa með fjármagnseigendum og fjármálakerfinu. Þetta verður allt saman gert á kostnað launafólks og almennings í landinu og við þurfum að svara því og það kemur í ljós á morgun hvernig því verður endanlega svarað en ég held að ég hafa nú gefið ágæta hugmyndum hvert við erum að fara í þessum efnum. Halldór Benjamín, þarna lýsa menni við miklum vonbrigðum og þú sagði sérna áðana staðan eru þetta mjög viðkvæm. Er Seðlabankinn að hleypa þessum viðræðum í allsherjar uppná? Það var mjög þungur undirtónn í viðræðum dagsins og það mátti í raun heyra saumnál detta eftir að Seðlabankinn lýsti þessar ákvörðun sinni. Og ég vil meina að þessi ákvörðun sé illa ígrunduð vegna þess að þetta er ákvörðun sem beinlínis vinnur gegn markmiði sínu. Og samkvæmt skilgreiningu er það slæm ákvörðun. Seðlabankinn mátti vita og var ljóst hver staðan var í kjaraviðræðum hjá ríkissáttasemjara og í ljósi þessa þá verður Seðlabankinn að taka fleiri þætti inn í jöfnuna meðal annars að meta hvort að þetta hafi góðan eða slæman gang eða áhrif á gang kjaraviðræðana og í dag fengum við svarið ákvörðun Seðlabankans í morgun olli algjöru upplausn hjá ríkissáttasemjara og að þvíleitinu til var hún afskaplega illa tímasett. Það hefði verið miklu eðlilegra að Seðlabankinn hefði í ljósi aðstæðna stigið fram og sagt, stýrivextir eru óbreyttir, jafnvel þótt að verðbólgu þrýstingur sé til staðar. En við hins vegar gefum aðeins vinnumarkaðarins ráðrúm eins og þau margt tóku fram á síðasta vaxta ákvörðunarfundi að þau myndu rétta boltan yfir til aðeins vinnumarkaðarins en gætu síðan sagt að framöndan væri auka vaxta ákvörðunardagur
þar sem þau myndu stíga inn eftir undirritun kjarasamninga. En hvað sérðu fyrir þeim í framhaldi? Hvaða leið er út úr þessu? Erum við jafnvel að fara að horfa hér á verkföll framundan? Já, auðvitað er það graf alvarleg staða þegar aðilar vinnumarkaðarins beggja vegna borðs meta sem svo að með ákvörðun sinni í morgun hafi Seðlabankinn rýrt trúverðuleika sinn. Seðlabanki sem stendur frammi fyrir því að aðilar vinnumarkaðarins telja að trúverðuleiki hann sé minni en fyrr er auðvitað í vanda staddur. Eftir sem áður fer kjaradeilan ekkert frá okkur en ég vil meina að Seðlabankinn hafi með ákvörðun sinni í morgun skora sjálfsmark og það er okkar að reyna að finna leiðir út af því. En eru verkföll framundan? Hvað sérðu fyrir þér? Auðvitað verður það bara komið ljós. Það var þetta að lesa það úr orðum þeirra sem Já, ég meina ég auðvitað heyri bara mjög herskáan tón og þetta er nú kannski bara tónin sem meira segja með smá hljókút sko. Herskár tón sem jafnvel endar með verkföllum hér rétt fyrir jól. Ég ætla ekki að útiloka það. Haldur Benjamín Þorbergsson, takk fyrir að koma engað til okkar. Takk fyrir. Og það veist nú okkur að allt öðru því almannavarnir hafa lýst yfir óvissustigi á Austfjörðum vegna skriðuhættu í samráði við lögreglustjórann á Austurlandi og Veðurstofuna. Nóvember hefur verið blautur á Austfjörðum og grunnvarstaða há bæði á Seyðisfirði og Eskifirði. Sérstaklega er fylgst með skriðuhættu á Seyðisfirði með vöktunarbúnaði sem þar hefur verið komið upp. Í mánuðum hefur verið lítil hreyfing á Búðahrygg sem við skriðusárið í hlíðinni ofan bæjarins. Hreyfingar utan hryggjarins hafa verið mun minni. Litlar hreyfingar sem hafa komið fram drátt fyrir þessar rigningar sem hafa verið núna síðustu viku en engu að síður að þá hafa það heldur verið að aukast en það hefur úrkoma verið býsna mikil og í ljósi þess og í ljósi þess sem að við gerum ráð fyrir á morgun að þá var tekin ákvörðun óvissu stiga þessu sinni. En engar rýmingar samt sem aðeins? Nei, en og aftur það fylgst með öllum hreyfingum og staðan verið tekin í fyrramálið og svo áframhaldandi á morgun og næstu daga var rigning heldur áfram. Vonandi fer þessu að linna þessari úrkomu sem við höfum fengið heldur mikið af svona síðustu vikur. Nýfætt barn lést í eldflauga árás Rússa á sjúkrahúsi í Zaporizhia í suðurhluta Úkraínu snemma í morgun. Eftir því sem árásum fjölgar verður æ erfiðara fyrir lækna að sinna særðu fólki þar sem víða rafmagnslaust og ekkert neysluvatn að hafa. Olena Zelenska, eiginkona Volodymyr Zelenskís, Úkraínuforseta, segir á Twitter að barni hafi verið 2 daga gamalt. Eldflaugin hafnaði á fæðingardeild sjúkrahúsi Vilniansk. Móður barnsins, konu sem beið fæðingar og lækni var bjargað úr rústunum. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin segir að frá því að rússar réðust inn í Úkraínu fyrir tæpum 9 mánuðum hafi þeir gert 703 árásir á sjúkrahús og heilsugæslustöðvar. Í Kherson sem rússar yfirgáðu fyrir hálfum mánuði ástandið skelfilegt. Árásir rússa í borginni héldu áfram í gær, örvæntingar full móðir fylgdi slösuðum syni sínum á sjúkrahús. Ekki var hægt að nota lyfturnar því sjúkrahúsi án rafmagns og drengurinn var borinn upp á skurðstofuna sem á 6. hæðinni. Складно без ліфта, без світла. На 6-й ріпові піднімати дитину, води нема, тепла нема. І взагалі, коли за вікном взриваються снаряди, то це теж дуже напряжно. Лайкнар фярлаю спрингюброт ур хантлек дрінгсінс. Відділення реанімації новонароджених. Ну, так як немає світла генератора, у нас ми підняли спочатку до себе брошених всіх, потім всіх недоношених, ну і тепер хірургія. Дуже багато діток. Kom fram að Skeggi hefði misnotað drengi sem hann kendi og beitt stúlkur ofbeldi. Þorsteinn J. Vilhjálmsson, fjölmiðlamaður, kafaði ofan í málið og gerði útvarpsþáttaröð sem flutt var á RÚV þar sem hann ræddi við fjölda fyrrverandi nemenda Skeggja, samstarfsmenn og fleiri, en þar greinir fjöldi karlmanna frá brotum gegn sér þegar þeir voru barnungir nemendur Skeggja. Ekki verður annað ráðið af þáttunum en að stjórnendum Laugarnesskóla, sem þá var á forræði ríkisins, hafi ítrekað verið gerð grein fyrir framferði Skeggja án þess að nokkuð væri aðhafst. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir ekkert erindi hafi borist til sín frá þolendum eða öðrum að máli verið rannsakað, máli sé sláandi og hún búist við að stjórnvöld ræði málið engu að síður. Ég útiloka það ekki og eins og ég segi þó að mér hafi ekki borist erindi þá kann að vera einhverjum öðrum hafi borist erindi þessi mál þannig að það verður líka skoða núna næstu dögum.
Sem kunnugt er hafa ýmsar rannsóknir farið fram undanfarin ára á ofbeldi gegn skjólstæðingum hins opinbera á árum áður og fleiri eru í burðaliðnum. Á meðan beið móðurinn frétta af síni sínum í myrkrinu. Þannig lúti. І тваринами їх дуже не називиш, то що тварини за своїх піклуються. Це не люди. По цивільному стріляють, господі, по дітях. Діти вас не кликали сюди і не вбивали ваших же. Що ви вбиваєте наших дітей і палічите? Forsætisráðherra segir að skoða verði hvort hefja í rannsókn og myntu kynferðisofbeldis gegn Ásbjarnarssonar sem var kennari í Laugarnesskóla gegn drengjum í bekkans. Hún boðar nýja og einfaldari leið við greiðslu sanngirnisbóta. Skeggi Ásbjarnarsson var kennari við Laugarnesskóla frá 1943 til 1977 og einnig þekktu fyrir að sjá barnatíma Ríkisútvarpsins. Í bók Bjargar Guðrúnar Gísladóttur, Hljóðin í nóttinni, sem kom út fyrir 8 árum. Mætti á opinn fund stjórnskipunarnefndar Alþingis í morgun ásamt starfsmönnum ráðuneytisins til að ræða skýrslu ríkisendurskoðunar sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka. Ráðherra sagði á fundinum að þótt salan hefði verið ríkinu hagfelld, þá væri ríkisstjórnin einhuga að fara ekki í lokað útboð á ný við frekari sölu. Bankasýsla ríkisins var á fundi nefndarinnar í síðustu viku og skaut föstum skotum að ríkisendurskoðun og skýrslu hennar söluna. Ég vil nú meina að það séu gagnlegar ábendingar í þessari skýrslu. Ég hef enga ástæðu til þess að draga hæfi ríkisendurskoðunar til þess að fara yfir þetta mál og komast að niðurstöðu í efa. Bankasýslan verður sjálfa standa ábyrg fyrir þeim athugasemdum sem að fram hafa komið. Fjármálaráðherra var spurður á fundinum hvort hann vissi hvort útlendir kaupendur sem buði í bankan væri í reynd erlendir eða hvort þeir væru að vinna fyrir aðra. Ég hefði ekki miklar áhyggjur af þessu í sjálfu sér. Til er með frumvarpi vinnslu greiðslu sanngirnisbóta sem byggir á fyrirkomulagi sem verið hefur viðhaft í Noregi skeið. Þar sem gert ráð fyrir því að fólk geti leitað á einn stað vegna miskjörða af hálfu opinbera aðila og fengi þær viðurkenndar með tilteknum hætti. Það eru þetta ekki einhvers konar miskabætur sem bæta miska út frá lögformlegum leiðum, heldur fyrst og fremst viðurkenning hins opinbera á mögulegum miskjörðum. Katrín vonast til að geta kynnt máli í næsta mánuði. Með nýja fyrirkomulaginu færi fram ákveðin skoðun á málunum en ekki tíma frekar rannsókn. Ef viðkomandi hafi verið á stað sem þegar hafi verið til rannsóknar, einfaldi það málið enn frekar. Fjármálaráðherra segist ekki hafa neina ástæði til að draga í efa hæfi ríkisendurskoðunar til að rannsaka Íslandsbankasöluna og komast að niðurstöðu. Hann tekur ekki undir gagnrýni bankasýslunar, forsvarsmenn hennar þurfi sjálfur að bera ábyrgð á athugasemdum sínum. Fjármálaráðherra. En hitt væri miklu alvarlegra ef að það hefði verið veitt lán til þess að kaupa í bankanum, af bankanum, eins og sumstar hefur verið fullyrt. Ég hef ekkert fyrir mér að það hafi gerst. En ef svo er, þá er það refsivert. Já, það væri á skjön við lögin. Það var þjarmaða ráðherra á fundinum enda salan umdeild. Spurt var jafnræði gegnsæi og hæfi ráðherran sjálfs. Hefði konaðin mátt kaupa hlut? Í bankanum, í þessum Ég ætla ekki að svara svona hypotetískum spurningum, sko. Þetta ekki hypotetísk spurning. Þetta bara mjög skýr spurning. Þetta mjög hypotetísk spurning. Ef að hæfi skiptir engu máli í þessu samhengi, varandi útlutu, hefði kona en það mátt kaupa. Ég tók enga ákvarðanir útlutu. Og það alveg ljóst að umfjöllu nefndarinnar Íslandsbankaskýrsluna hvergi nærri lokið. Nú það á okkar borði að óska eftir fleiri gestum og fá álit fræðinga og annarra sem að þekkja gleggst til bæði sölu ríkiseigna og ekki síður hina pólitísku ábyrgð og önnur álitamál. Og þá það kastljósið sigur í dag, það verður með okkur breyttu sniði frá því sem við eigum að venjast ekki satt. Jú, við ætlum að helga Kastljós kvöldsins umræðum menntamál, vera með fjölda gesta í settinni hjá okkur, bæði sérfræðinga og sviði menntamála og líka fólk sem vinnur með börnunum okkar. Við ætlum að reyna að svara spurningum eins og hvað brýnast að bæta í íslensku skólakerfi og hvernig gerum við það. En við ræðum líka það sem vel gert og hvort að þá hvernig megi byggja á því. Við erum einnig snerta á umræðafnum eins og læsi, ræða greiningar, líðan barna og hvort skóli án aðgreiningar virki í raun.
Takk fyrir það, Sigríður Dögg Auðunsdóttir og efni Kastljóssins á eftir, en við ætlum að huga veðri. Það er áframhaldandi stíf austan og norðaustanátt á landinu og sumstaðar hvassviðri á Vestfjörðum og við suðurströndina. Víða rigning, talsverð úrkoma tíma á suðausturlandi og á Austfjörðum, en úrkomin lítið vestanlands. Hiti verður á bilinu 3-8 stig, en það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem við nánari við veðurhorfur að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Blásið var til mikillar markaveislu þegar Spánn og Kosta Ríka áttust við á HM í fótbolta í Katar í dag. Í leik Þýskalands og Japans komu Japanir öllum á óvart með öflugum skyndisóknum sínum. Og Valsmenn standa vel að við í Evrópudeildinni handbolta þrátt fyrir tapið fyrir Flensburg í gærkvöld. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þetta var yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Landspítalinn er við því búinn að þurfa að kalla út fleira starfsfólk eftir átaka kemur í miðborginum helgina. Leki á myndbandi sem sýnir hnífa árásuna á Bankastræti Klöpp gæti haft mikil áhrif á rannsóknina. Kjaraviðræður eru í uppnámi eftir að Seðlabankinn hækkaði vexti í morgun. Stýrivextir eru komnir í 6% og hafa ekki verið hærri í 12 ár. Formaður VFR segir allt stefna í að viðræðum verði slitið. Framkvæmdastjóri SA útilokar ekki að verkföll séu framundan. Almannavarnir hafa lýst yfir óvissustigi á Austfjörðum vegna skriðuhættu í samráði við lögreglustjórann á Austurlandi og veðurstofuna. Nýfætt barn lést í eldflauga árás á sjúkrahús í Úkraínu í morgun. Rúmlega 700 árásir hafa verið gerðar á sjúkrahús og heilsugæslustöðvar í landinu frá því að innrás Rússa hófst fyrir 9 mánuðum. Forsætisráðherra segir að skoðað verði hvort ástæði sé til að rannsaka mál Skeggja Ásbjarnarssonar kennara. Skeggi hefur verið sakaður að brjóta kynferðislega á nemendum sínum í Laugarnesskóla á síðustu öld. Þá þessum fréttum að ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Það eru næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttum að alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verði sæl. Á RÚF í kvöld. Gott kvöld og velkomin í Kiljuna. Bækur og viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í Kiljunni með Agli Helgasyni og gestum hans. Svarti baróninn eru pólitíski spennuþættir klækjabrögð, svik og pretti í franskri pólitík. Uppgangur nasista er heimildaþáttur frá BBC hvernig Hitler og nasistar komist til valda í Þýskalandi og breyttu landinu. Með aukakrónum Landsbankans færðu aukakrónur til baka þegar þú verslar með kortinu þínu. Krónur sem þú getur notað þegar þú vilt í það.